On est tous des artistes. Des artistes qui peuvent s'ignorer, des artistes qui peuvent se mésestimer parfois, se sous-estimer sans doute, manquer de cran peut-être, préférer la garantie, la tranquillité, et c'est aussi très très bien comme ça, mais on est tous des artistes. L'artiste qui s'expose, celui qui cherche le regard, celui qui cherche l'attention, celui qui cherche à se faire connaître, c'est celui qui ose. C'est celui dont on envie l'audace, celui dont on admire le courage, dont on constate l'originalité, dont on apprécie l'insolence, dont on se délecte de la différence, dont on ne peut que s'émouvoir de la bravoure, puisqu'il va tenter, provoquer même la critique, en mettant à nu sa fragilité, sa vérité, aux yeux de tous. L'artiste, c'est celui qui, tout en paraissant absolument égocentrique, va paradoxalement commettre l'acte d'amour le plus brut, le plus authentique, et tout à fait fou, de s'offrir au monde sans assurance aucune. Comme s'il se lançait dans une chute libre, sans parachute, avec juste l'espoir que le nombre de bras pour l'accueillir sera suffisant à empêcher le douloureux impact du rejet, ou pire, de l'indifférence. Et c'est précisément là que se révèle son don particulier. Celui-là même qui, quand il l'occupe, lui permet de vivre au présent, comme un enfant qui ne calcule ni le temps passé, ni le danger encouru, ni le risque, la conséquence de son art. Il écoute les chuchotements de son cœur. Il crée sous sa dictature et il se donne sans rien questionner. Et c'est ça, sans aucun doute, qui lui permet de toucher nos êtres si profondément, sans même devoir d'abord nous apprivoiser. L'artiste, on l'aime pour les cadeaux qu'il nous dépose, pour les services qu'il sait nous rendre, sans même nous connaître ni rien attendre qu'un regard. L'artiste, on l'aime parce qu'on le sait capable de copier le faste qui se perd, le souvenir qui s'efface, capable d'adapter ce qui vieillit mal ou ce qui est dépassé, capable de réinventer les couleurs, les odeurs qui se diluent. L'artiste, on l'aime parce qu'on le sait capable d'embellir ce qui n'est pas né beau ou ce qui se fane. On le sait capable de mettre en lumière ce qui mérite d'être remarqué, d'anoblir le brutal, d'assagir l'enragé, de purifier le souillé, de clarifier le pollué, de rattraper la chute, de restaurer le détruit, de rétablir le brisé. Alors je vous le demande, comment ne pas l'aimer? Mais l'artiste, on l'aime surtout pour l'espoir. L'espoir qu'il nous rend encore et encore sans jamais faiblir ni faillir. L'espoir qu'il nous rend parce qu'il sait renverser l'établi, questionner la norme, revisiter le déjà-vu, désapprivoiser le connu, bouleverser tous les codes, dépoussiérer l'histoire de notre monde. L'artiste, on en tombe amoureux parce qu'il dérange très joyeusement tout. L'intellect, le regard, l'émotion, le mental. L'artiste, on l'aime parce qu'il sème avec une parfaite insouciance un somptueux désordre. Un somptueux désordre autour duquel finissent par s'agglutiner de tout nouveaux regards, de toutes fraîches pensées, de façon très heureuse. Et ce somptueux désordre, il va ouvrir la perspective d'une restauration commune, une restauration intérieure, souhaitable et indispensable à la poursuite d'un monde meilleur. Alors je vous invite, je vous incite même, chers passants, à user et abuser de l'art. Merci.